Dobrodošli na tradicijske maškare. Mi vam dolazimo iz Šartovca, Kulturno-umjetničko društvo Šartovac, pokraj Kutine. Poštujemo tradiciju i fašnik u našem selu već nekih 15 godina, odnosno od kad smo osnovani od 2011. godine ga održavamo. I ove godine smo održali tradicionalni fašnik, danas smo tu, sutra smo u Đakovu, a u sljedeću subotu smo u Samoboru. To je naša fašnička turneja. Poštujemo običaje, čuvamo ih i uz fašnik obično pjevamo bećarce, što ćete i večeras čuti. Mi dolazimo iz Velike Ludine, malo mjesto pored Popovače, vjerujem da su svi za njega čuli. Fašnička tradicija u našem mjestu je jako duga i mi se držimo baš onako tradicijskog fašnika, pa tako nakon orača koji smo bili prošle godine, ove godine smo se odlučili prikazati vam jednu lijepu seosku večer, bavit ćemo se čehanjem perja, pa svi koji imaju slobodne ruke mogu nam se pridružiti. Crveno ili bijelo, dobro da je samo. Crveno. A žutega nema? Ima. Ja bi žutega radio. I kaj je bilo v tom podrumu? Te šuti ti, moraš stalno podsjećat na gluposti. Kaj je bilo? Nek Za reći, krivu piku prijela. Da. Joj, sram vas bilo. Da. A lepe malo fine iz Repušnice kraj Kutine došle su vam ovce bijele da fašnički proglas dijele. Repušnica, kud Repušnica, najbolje djevojke koje njeguju običaj fašnika osim i običaja Vincekova već dugi niz godina. Satira, situacija u selu, politika, život i sve ostalo. Ove godine je jedno stado koje će vam reći šta vas ide. Pastir mlad traži doma lad jer mu je ženu pokočilo, ali sve ćete čut od naših ovci. Tradicijske maškare Kulturno-povijesnog centra, treću godinu za redom u ovom našem formatu koji danas imamo. Prva godina je bila početna, da ne kažemo nulta, u godinama razvoja Kulturno-povijesnog centra, kada nam je KUD Posavina Budaševo izvela prve tradicijske maškare. Domaćin nam je bio Državni arhiv u Sisku, zatim prva godina grupnih tradicijskih maškara održavala se u Rafinerijskom domu i drugu godinu za redom ovdje u Kulturno-povijesnom centru okupljamo tradicijske maškare s područja naše županije. Ovo li mu tome kako? Bravo, gospođo. Izvade ko pet u omenu. Evo vas, Dobro nam došli svi na tradicijske maškare, dobrodošli na večer smijeha, zabave i veselja. Zahvaljujem KUD-ovima na trudu i na očuvanju tog tradicijskog dijela, ali i na donošenju
smijeha i zabave. Večeras s nama je naše moslavačko krilo županije, tako da iznimno smo ponosni. Stoga, Mario, prepuštam ti dalje moderatorski dio, a kudovi neka kažu svoje. Živjeli! Moje novčice da se malo smije, Božić reagiranje. Poladni su običaj uvjetovani tradicijom, a njihovi korijeni datiraju još iz vremena Rimljana. Iako su danas mačkare, sinonim za zabavu i veselje, nekada su simbolizirale protjerivanje zime, te čišćenje od grijeha, kao i pobjedu zla nad dobrim. Svatimo se tih naših maskica i odglumimo si i budemo ono što si želimo. Evo. Svi ti običaje koje su generacije vrijedno čuvale od zaborava, prenoseći ih usmenom predajom s koljena na koljeno, predstavljaju bogatstvo i raznolikost hrvatske nematerijalne baštine, a naša misija je sačuvati te običaje i prenijeti ih budućim generacijama. Dugo smo se maškarali samo naša djeca, naši mladi, bile su maškarane povorke, a mi smo željeli upravo ovo pokazati, ovu našu tradiciju, ovo bogatstvo skriveno, ove naše maškare, naš pašnik, da se ne zaboravi. Koga vraga kričite? Evo sam vam donesao malo. A, nema ni bile tu. Joj, mama. Mi smo i glavne i žene. Da. Za ljubav, oni će me misliti. Znaš kad se Zagor ženi i sant veli župnik, čuj ti, Štefek, jemneš ti svoju barovu za svoju ženu? On veli, ja našu brodiša. Joj, pa to je, ovo je crkva, ćemo crkvom naše drugu. Vidimo se šta gleda! Koliko ljubavi sprožujemo! Nije ovca tu zbog novca, vidite? Vesele se njena zvonca kada svojim putem gleda i drugima mira ne da. I poklonit ću mu ovu divnu sliku naše šartovačke snake Danijele Makoš, što želim da krasi i nađe negdje svoje mjesto u ovoj vašoj zgradi. Bude, hvala vam. Sve nešto povećavaju. Cijene, zdravstveno osiguranje, trošarine razne, a nama sve gore i lisnice prazne. I uvode nove reforme za koje nisu spremni. Fiskalizacijom prijete, živce nam troše i miran san remete. Evo, izvolite. Evo.